Okay, wow. Kipan loi loi u te ka ngah le le. Hi Jun, Sun Pha. Baby Kim first ka au e. Ipi dinga ong neo first ka hi tapoi. Karei, karei, karei. Ichi pen ta mana chu am. Nang first hi hin sing na chu. Thilbol toh kan kikop gon he kei jong hin. Baby Kim, ka phone ji ta ta hi first hi. Iti ham neo na phone chu. Chat gang lou ham. El Kipgen, baby la mi ga chu ga hi o. Mi ga chu ji hi o. Kimi sa. Ni nom chila, Kipgen, lyrics of sa mangpha over. Hi, Gusi, tulai thip che che ta ye neo. A Ching Chongloi, ka masa jou kit ta hi e. Nangin mi te lou chu la. Non ham neo, A Ching. Jila, kimu kit ta hela, hai, henge, kimu kit ta e Sun Pha. Kipgen, lyrics official, sei ding um talou. Ipi dinga ong neo na phat phat hinam, na dam dam hinam. A Ching chula. Ka ong hi chu. Kipa sa. Hung jao jao jing ta neo no on po le. Kipgen lyrics, ipi dinga chi mu ji chu ka hethem poi na. Alice, na boi to to. Na boi to to thei, na boi to to thei to. Thei nga le ji. Nge, ken jong na ho to kimu ding ka nga le ji e. Ei nga vo, guys. Guys. Hey. Kilungtona kol ni suto. Bantha. Kamu ju hi tia. Hoi, hoi, hoi. Ta, ta. Baby Kim, kei vang kadam hi e. Ipi dinga ong neo, na kijen chu, na phat lou lai ham. YouTube Cartoon hai, Sunpha, YouTube Cartoon. Nana Baite hai nao, Sunpha, kahung ong na na e. Hai ho, kipa um e, nang jong Sunpha. Na Felix Official kadam hi be e, busi kalel a kade. Tula chu dam mo ha ni. YouTube Cartoon, Kipgen, min khel ka hat valin koi ding kai ta poi chu po ne. Na hat mo mo le banga na ga kiman do do kit jing ji na, na ga kihe kit ji. YouTube Cartoon, ipi ham o, ipi na cartoon the ne. Baby Kim, nilhah le ki custom hiti ho. Ipi dan a ong neo. Alice, mo bui bui ji ho, nungah lai ta a, hengi sis. Nungah lai ta a bui jong hi, ga, a kho ei nai. YouTube Cartoon. Parachute in, parachute in ka to e, ka boi e na. Nge, mi chate banga chua, e tia parachute na e to le. Jojon, Jojon Kipgen. Heila ho nahi ham miss, kei Kangpokpi langa Saikot jang ho kahi, bro. Nana Baite, na WhatsApp a ka message nei reply talou. Sorry ho. Ju pha le kan vel check di chu a. Kati dan chu group, jong ka jao tam tho vin tin na. Ipi tai message ahung tam ji a le na, anoi lang chu ana kive pha ji lou na, sorry o. Balu Creations, hi all, bye all. Hi Balu, bye bye. Muhammad Wasim, hi. Hello, Muhammad. Baby Kim, ka ol dom na e, ahivanga ka thoh lel ji e. Ngi neo, tulai chu na hung thip chit chet na na. Dam sel sel tang e, bang kan lungset na. Kipgen, lyrics of the PUBG kichem inge, nungah la kinei jou lou. Kei nin ve ta neo, PUBG sanga ka phat ni chu. El Kipgen, baby lam. Liang na min ong ka sei nom ta he ni sa kha na. Kimi Sao, Mobile Legend kichem a level 1 jong a solo. Julina, ai, ipi dan a delete ham neo. Alice HK, kana out phot di dan ai te sis, ka bui di ka da va le, he bang nga nga le la sis, ai jong le kho lou na. Kipa um e nahung jao jin. Baby Kim, 6 ka phai te, baby love. Game ga kichem chu nanga pipi. Kipgen le pray for. Ka hoina dingin na hoi e. Good si bang na hoi a. Julina, I am back. Hi Neo, welcome back. Sun pha na kimuto kit tauve. Aching Chongloi, o melhoi, melhoi, o melhoi, melhoi chulou ka. Nang kan sai, kan sa pi nahi neo. Ka kihoisa chu, jo chu video khat ka sem in tin na. Kipgen, lyrics official. Na number ka nei ham, ka nei lou ham jong ka he ta he. A chu bo, go ko si. Nin ho kha ta lou na. Naothem Kuki Pontho unau. Ana, he ana hung fel behseh e, ka kipah e. Nang jong na fel toh, na melhoi toh. Baby Kim, ka vangse hita he he o. Ipi dinga am vangse kisa he o. Nahung vangphat na. Nahung vangphat tho tho de. El Kipgen, baby lam. Tuni hi hatu tam be danin aum e phat. Adoh, adoh jing e. Kei ong. Ingi. Kei be e tai ka jong. Julina Kipgen, bye. Bye bye neo, na pot jong le na, kipa um e. Alice ka ong ong le kan call de he, ana kiging o. He, live kibol a sis. Hung jao kit ta, kan na kichai lou lai le. Aji Sebastian, Aji Kerala. Ai, Aji Ching, Aching Chongloi. Mi message vet ji lou, ama YouTube channel vet lou le. Ei ne chai di di ji. Na ka de, nang chu kisei tang. Nang chu nei chu ka message ve lou. Kei nei no, nei ngo ngo jing. Na vet chai phat le hun sina um chai ti, thum le li beh na koi ji chu. Mi pha kahi jin ana vangpha he ha Ching. Ning Kipgen, na pon thoi ne hung hao pan lou a, nga ka kipah e, nang jong nei hin vetpi jin. Ipi na bol ham tuni, Typhoid Vibes. Hi, I am new subscriber. Hi, Typhoid Vibes. Thank you so much. And welcome to my live stream. Mickey Vibes. Hello, hi Mickey. Thangminlen Haokip, hi, sunpha mihem. Avali. Hi. Hey, Minlen, sunpha nang jong. Nang jao jin kipah um kit e. Baby Kim, lou neh ka thasit val a. Lou neh thasit. I kijen na hile sum jong leuvin tin na neo. I dammo a le ha kin in tin chu ja hi lou hi phatea neh dinga na pha e. Thangminlen. Baby Kim, ka sei ta. Green TV channel hai, hello. Sinit Misara hai, hello. Ana ma ngen ngen. Typhoid Vibes, where are you from? Oh, I'm from India, Typhoid Vibes. Chin nei hoi hoi nu ho ke bu na ne tam u hling cha. I hinge neo ka ne tai e, nang na ne tam. Thangminlen Haokip phone number hin sei o. Hei, iti kiti a, kisei thei, kisei thei he, bro. Nang jong na het ne na. El Kipgen, baby lam na hoi bou ve phat ka kihoi sa he kati chu na het lou ham. Video khat ka sem a na. Kan bol pai pai. Lalboi Chongloi, hi, hello. Typhoid Vibes, me also India, same, same. Yes, same, same. But different, different. Ot ko kam ko na kimel chi ke mi. Chine hoi hoi nu Haokip. Ka ne lai ta o. Hoilai pen a na um hai neo tu la tu ta he. Typhoid Vibes. Na live si a new subscriber ke jing e. Ala. Guru ko si nang nei ke di cha. Ka het thei, ka het doh doh jing e kati mana an kikhel kit e ve ta. Hoinu Haokip Guwahati a. Oh, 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 na sei kha ta na sis. Nana toh ham nangin jong. Typhoid Vibes. Kahe e. Aban ti hin kikhel to hi o, nang pa hi, nang tho. Kilungtona kol ni suhto. Hoinu Haokip. Typhoid Vibes. Kei Dunlop chunga katou a kavet. As, nang banga. Nom i sao ve. Eiti chu tola kiphil mat jing nai. Thangminlen Haokip, Chinne hoi, my love you. Typhoid Vibes. Profile picture a nungah lim kaga kikoi chu kakijapi ase. Gollhang nei chula, ipi kajapi, kakijapi na he. El Kipgen, baby lam. Typhoid Vibes chu kasimdoh le, typhoid kivei chet le kilom e. Kisimdoh le. Achu bala. Amin agim nei e kiti gut khusi ana hi kit chu me. Ban tha khat che khom tau hite, ipu ipau khanga pai. Ka old watermark ahi. Neo veti watermark hi ipi kisei nam kahet lou chu. Hoi chu ho khu watermark ham. Typhoid Vibes. Plastic bon kikoi a chu. Mite noiya kun lou te. Ihiu fe. Itia tua mi noise le chut pha ihim. Julina Kipgen, la hin sa o, boring, boring. Hinge, jo a te chu kan sa de chu. Vang an lel a um chu, jo a la kasa chu kalel momo. Typhoid Vibes editor ho, kido he o. Hin sei tak nang jong nahi chu la. Hibanga editor nal tah tah ma. Ken ka he he, editor ka hi lou jeh, na hi nge ahi de. No song, no song. Gul Khusi. Ana kimel chi na lai jong. Comment um lou hi, ka si, ka sa mo ham. Lalboi Chongloi. Kipa mai ho, nei hin vetpi ji jin. Inam sungu khan ho hi. No, no. Yes, yes. Kei bou se hele, ba ka thanom che. Julina Kipgen ka tot bou chu sa hi. Ipi dinga ong neo. Iti a ham. Typhoid vibes. No song, no song. You singing, then I am akikhai. Ku khusi mo sei sei ho. Ti ja dau me. Kilungtona kol nei suhto, bang tha khat se khom tau hite. Ya Kipgen baby lam, kol hol jou lhep in akimah tha e. Iti ham, ipi na seipeh kit ho ta. Min i jou lhep le, i nong jou lhep ding hi. Typhoid, good si, good khusi. Na ngainom ham neo ka kou dan chu. Hospital ka pui diu hi ga tia i ga don lou. Na sei, na doh lou ong. Hiche na sei thei jeh a kihai u jong hi mai thei. Nungah e. Ale, ila diu tam, nungah chu. Nungah ho good si, good si hin dei uvo. Lovely. Pasal itobang ho na dei pen em? Pasal pao dan them a mi lunglen ding na, miching ka dei. Mi ngailu them na, lovely. Typhoid vibes, akhoh hi e, akhoh hi e, umna. Gollhang ho dinga chu nungah kivah lou ahi neo, olmo hi. Achung Chongloi, ka imut soi, ga imu inge. Ajo sei kit chu. Kilungtona kol nei suhto. Ala. Ayo, ayo. Typhoid vibes, wallpaper, YouTube profile, WhatsApp profile a um nu hi ahile, ahite. Nangho in langa chu um ve ta. Ai. Koi hei mo neo. Ki ka hello. El Kipgen Baby Lam. En lou ki kicho ta ta. Koi kol ho to a ki ho ho he. Oh, cramp. Sei tang. Lou kicho sanga chu hospital a ga kivet sa. Apha ding min ei sei pa kicho chu pha chu la. Na ching chong loi ta ta a, na hon ei jouse hi. Imu bon imu ji lou. Typhoid wai. Lovely. Nungah ho amit tam da le keiho lhang ho dingin nungah vat pon te o. Ka he thei hi. Nungah ho mit tam da le nangho lhang ho dinga nungah avat pon te, ti dan chu. Ka sei ka he thei hi. Nangho lhang ho na chan lou ham. Gollhang ho jong mit tam e, nungah ho sese jong hilou. Typhoid vibes, nin bol ji lou chu, ka sei lunghel ji dan hi o. Ipi ong neo. Nan bol ji lou chu. Ipi ong ka bol ji lou. A ching chong lou kui. Ni khat gel doh kit he ta ve te. Shinit Masura, you are from? I'm from India. Sijim mangpha o. Ale mangpha. Typhoid vibes, E for SL, ala. Na neo bi ding a chu chu nan sei kit hita. Parsi Kuki bu ne ne tam. Enge o ne ka ne ta ye. Tuni chu ka ne ava na pen e he Singapore kom sunga dinga. Nang na ne tam. E nang ava na lai mai the. El Kipgen Baby Lam hin bol bol o chomkhat lunggel ga nei inge. Ana, ipi na gel got ta. Typhoid vibe live. Hinge neo. Chomkhat na live kan bol lou, ka kitan den jing. Hiche na, ipi ti sei dem view jong na, viewer jong na. Lhasam mong mong. Ating jong le kei jong, ka lungha lut jou behseh lou na, tu la ho chu. Hitia hi ka. Tu hi khat veve kah kah le kan bol ji ta. Typhoid. He okay ka mit ni bou. Ken jong ni ka nei e neo. Sachin did the girl. Hi. Hello, Sachin. Lovely. Nungah ho mit tam da jing le keiho lhang ho din in nungah vat pon te kati hi. Henge, henge, henge. Ipi dinga ba nungah ho hi na mit tam ji u ham. A ching chong loi nan kan gel doh e. Ka mat doh chet chet ji he nangni thu chu. Jimmy, nungah hijat, ka mu nungah hijat, ka jol in mit ni bou ka nei nalai e, tuni chan gei. Enge. Ken jong mit ni ka nei e. Hi kibang ve. Typhoid vibes. Amin na ti jeh a chu. He u Hoipi lam khu ka mu le, ka mu ka la la kiti ti hon. Ai chu ba o. Tulai hi na, a kui kui hi a na, hung kibol behseh lou ai. Typhoid vibes, kei jong ka lhasam te. Mi hi kilhasam cheh cheh jing ji na. Lhasam lou de na ai chu. Alice, la hin sa o, ipi te ong, sis. Naothem Kuki, bye bye to nao, kei ka boi kit ding ta. Henge ho, ka kipah e, na hung jaopi jin. Lovely, nungah hi pui e, ahi pou le, tia ka dei kit thei lou chu lai. Henge, mi chu kholto jep ding na, khonunga kisihna lou ding a. Kholto sel a mi kijo de ti lou le, kisukhel bai va, nungah jong, gollhang jong. Kidei seh seh a kichai thei lou na. Typhoid vibes, kei jong na ka toh ji chu o, college kai toh ka kop a, tuni le, tuni hi ka kichol. Na gollhang val le neo, kipah me. 5 hour, 3 days college, 3 days katoh ji. Iti dan na chu ong. Chuchu lekha nahet thei ji na. Pupa sulnung jui uve, lamvai thei poi. Sum kakilo ho, kei ding ham kati le, hikit ji lou, boi khom. Insunga man thei thei a kiman chu pha chu la neo. Inu ipa teu la nomsa lou na. Sum nei jong hi ji lou hi a. Amaho nung jong ga hol jep jep ji ngai na. El Kipgen Baby lam phat ka ngai nom te chu hin so. Hei ha. Ngai ta a. Lovely. Nunga tamtah eidei din sangin nunga khat bou eison, eimun thei pen din kahi nom e. Nge, tampi hi a, aphatchomna umlou sanga chu na. Khat seh seh chu, tampi tah chu kichang thei lou hi a, khat seh seh bou hi ji na. Mi jousen idei uve. Jimmy, Christmas jong naita, changvo phat jong hita, nunga khat nin solpi o, kampol keng ni. Ken jo chu kahe ji he, ana nge ana kihol lou. Jimmy. Taifo Vibes, tu khula ka mami jong damlou nalai, tong thei lou. In langa kapa toh kei school kaina langa katoh kalel ji mong mong, ima la kasei nom ji lou. Ahahsa e, mi upa dinmun hi o, hinge neo, hi mong mong. Hai, chi sanga chu hung khoh cheh nalai ding hi bou ve, chingthei tah a hinkho nahin manto lou va hile. Na jinei nung le na chi sanga chu double a um be kit ding neo. Juna chu tua gollhang nahi pet pet na ne. Na kihambol ngai. Mi upa hinkho lungset ma um chu me. As chi hi kalung akham e. Taifo, matric kapi a jong lekha simlou a kache. Biding a ong le. Kigenthei jong le lekha sim di chula. Lovely. Nunga ho kom lungset thim thu kalel ngam ji poi. Kakigel kit le keiho mi genthei te kahi kit chula. Hahval e. Kagenthei e tia kisunlelna ding um hei bro. Na kihambol a hile. Tua chu gollhang nahi nalai chula. Khangdong kahi nalai a na. I bol thei chan bol thei nalai. Jinei masanga chu na haodoh thei. Typhoid wipes, a book seh seh, kasim a kache ji le, kakom a ho, kineppi tah a kache ji a, ei sanga khoh jo ji u. Koima chunga kingap thei ahi, hi neo tulai. Kana koi, kana koi. Aboi dan a chang thil min te anat to atha to. Mi Christian, hi, Kamthil. Hi ho, mi sun pha. Tulai kimuto kha hiuvin nai. Jimmy, nang jo hung jing to. Ahe, kahung lou de he, kahung lou de he. Taifo, live nabol mo, sia na view jong hoi to lou, hila na ho. Chuti chu ni chu neo, iti sei da. Ipi jouse chu video lang hi hen lang na, ipi hile na, i active chana chu pha ji, i hung kisuhmo a na, i hung thaset na hile, kum kum ji, ahivanga chu na, thaset lou de. Lovely, gollhang kahi chu ipi nahet em? Ala, nangin nungah titi jing chu ba. Tai Kipgen ha, I am back, hi neo sun pha. Taifo vibes, koi ham khat hin vang na crush hin ti he o, Changthit a hung um le. Ka he he neo, ka den, ka na, lai ta ga, ka na, ai, a boi dan hi, genthei nalai le. En min len, koi hi kit ta, u cha cha nan crush chu Changthit um dan chu adih lou ahi ta. Ka het ta lou chu. Ka nao min len. Nang nahi ta. Nang nahi lou le he um mi hi. Lovely. Gollhang kahi chu ipi ti nahet em hin sei. Ai chu bo. Nangin ba nungah ho mit tam thu nasei sei jeh a chu gollhang nahi dinga ka he ka gin cha. Mi Christian, new subscribe, ilo, nang kiletsah ta chu. Hello. Tulai chu live ka bol nom lou chu, ka ti dan chu na, ka on man lou na. Ka pinu natoh ji sun teng le, hoila kipao thei ji lou. Phone jong khu kive mai mai ji na. Chini hoi, hoinu Haokip new subscriber u, ala neo kipao me. Masanga jong nahin vetpi kit ji nalai na, na nungah val e. Lovely, kei kahi e. Nahi he. Jimmy, nang sang in nahi o jo ka dei e, nge ka pi the he. Ana kicho. Kipao me je khomi. Gogo Media na number. Ka dei e, Melhoinu. He, ka dei. He na sa sa na hung, nan sei in, nui jong na hung nui in. Taifat vibes. Ka heart ana e, he o. Ipi dinga ong neo. I nam sung u khan kho hi. GS Jimmy. Ka min chu ga sei kit te kha ve. Na min chu sei ji ke he, nangin hin sei. GEMI chu na, Jimmy a ka kou jing, S Jimmy lou, G Khumi kan ti chu. Mi Christian sa da, ahi jong le o, natoh kipan kit tange, present kahin bol ahi. Le ho, kipa um e, toh na mo, nang jong. Ai mai ring, nang na mel na hoi na lom e. Oh, thank you so much. Ai mai ring. Ka kipah e. Lovely. Mihem khat sanga khigui khat chu ipi alhel hitam bro. Mihem khat sanga khigui khat chu ipi alhel hitam bro te. Jimmy nang na doh. Typhoid Vibes, he o super chat hin bol ding ham kati le ka account a 15 rupees um a, jan hi ka man chai le, tu hi zero balance um a, jan le live nan bol le kan thot ding. Ngai lou neo, nei lou sa, ngai poi, ngai poi, ka kipah e neo. Na khohsah dan chu na. Jimmy, henu, henu, ka min kisei ta chu o. ZML, Jimmy, ka hi poi e, kei. SG Amy. Oh, na kha chu o. SG Amy na. Nang hin na jip mat jin a chu. Ka sim doh thei hin te na ti chu kan kisei he. Kipa um e. Nan sei, ipi ti sei ha. Hoisel e nan sei. Lhai. Thai Kipgen Singapore eimi ahi. Na sei nal vale nia. SG eimi. No, Typhoid Vibes. Ka sei si a kan bol doh kha alo lai, tu chung vang kan bol. He tu chu zero balance um chhe lai ne kila ki deu ngai hi ngai pui neo. Olo la na, hung chal na nge. Kipa me. Lovely, mihem khat sanga higui khat jo chu ipi na lam. Jimmy chu uicha min bou chu. Oh, nge, nge, nge. Nang dei dei. Eimi, SG eimi. Kita khat chu na, kimatna na ga ji ji na chu, kana het them lou. Inam sung u khan hu hi. Typhoid Vibes. Jan le kan khum di chu o, jagup ham ka nei a, ti chu account a kan khum ding, recharge ga kibol kit leng, 100 ki man kipon tin ipi hile live ve phot hite. I bol doh nem. Neo ngai poi e, live kan bol, mai kan bol kha ahi jong le na. Hin bol da, hin bol ngai lou pi neo. Ni lungset chu ka he, ka kipah. Jeh a chu nan bol lou va hile ka kipah che na. Nang bon na kithopi jou lou. Lovely, ka het them na e bro. SG eimi sis nang sangin na nung lang a bang jo a hoi e nge kang set na. El Kipgen baby lam tai. Tai Kipgen hoi. Typhoid Vibes. Nei mo ji chu cute behseh ni na. Tai Kipgen, heo video eini tai. Eh? Heo video eini tai birthday. He, na thusei ka hethei hi neo pi na sei na ta. Ka ngol na ka a. Typhoid Vibes nang sangin kei ka vom che e heo. Ka den. Gollhang nei chu la neo. Bang na na la. Gollhang a vom ho gu nei a hoi a hoi he. Kison pipi um e. Typhoid Vibes. Nei mo jiu chu ka chang tha ji vale. SG eimi, typhoid ha, typhoid ham, ka hethei hi be. Achu po. Kilungkhat thei lou te dingin lolhinna um ponte. Typhoid Vibes, mi like a khang bel ala. Ipi na sei na ham neo ka hethei hi a. Tai Kipgen heo video a, eini tai baby ikiti hon ji in reject va hon dite. Heo video a, eini tai baby. Nangni na kisei na, nangni na hung kisei na hon dan hi chu na. El Kipgen baby lam, kikouto na jong min man jing thei. Ken jong na neo. Ka nao hi Tai a kana kou kit nau, Tai nana kiti kit. Ama la baby hi kit nau, chula baby nana hi kit. Typhoid, typhoid vibes, Singapore eimi. SG eimi. Gollhang ho jong ka gollhang jou tapouve, gal um le, kingoi le le, nei hilou chang to. Gilou tahe. To gilou tahe. Henge, ka hethem e, ahivanga i kilo dong na, na ho jal jal a chu. Mi dang ho, inu ipa te ho, keiho bang, hitia hi ka khosah thei kei u na, na ho jal jal a. SG eimi, ibon uva baby ihi ta hi diu. Henge, henge. Baby ban hi, baby kan ban titi diu he. Typhoid vibes. Nin flex ti mu he o. Hey, ka phone la. Kilungkhat thei lou te dingin na um ponte. Kihoucham thei lou nam miten koima neh jou ponte. SG eimi, jan le imit tol hen hon intin sun le imit thim hen hon na hi de. Henge. Na ho jan le na duty jiu na. Nang jong pita, VV a na pan ham SG eimi. Typhoid vibes, sum kalung in ahung um kit te, sum e, sum, sum. Henge neo. Kei jong kalung a um um ji. Typhoid vibes sum, kasei tai Rose, hi. Hello, Rose. Typhoid vibes, hello, Singapore a khu GPay a kon sum hin thot thei lou ham. Kimang thei lou neo. Langa hi Singapore a hi na, eiho India a apps tampi tah kimang thei lou. SG eimi tehse kibang ji tauve. O, SG, ta. Tuni la khat kasah in tin, volunteer ho na, amaho. Nang chet chun hin deilhei mong hijongle chun volunteer ho deilhen la hi ana. Kan upload teng le ana ve ta o. El Kipgen baby lam baby, ka kimo titi thei lou ahi ong. Kimo titi thei lou ahi ong. Tai Kipgen gil ahi na, henge, gil mong mong e. Kilungtona kol nin suhto, ban tha khat che khom tau hite. Abraham. SG eimi, na la sah chu ngeimo di hi ve ta na. Na o chu iti chi na mo ka het ta chu na sah chu la. Na them vale na chu la sa them ta na hi de ya. Iyo ngei lou di hi, hibang a sah ha. Ei chu na, kei hin lang e pite la sah bai bai bou ka sah jin ten. Hei. Bang ka gen tia ka lel dan chu. Ei lou a gil to ka kipu hi ong. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, hatchungnung pen. He lam, tu la he la sa ka kichai de. Mi hi la sa iti thanop jong le, thanop pha, thasip pha me na. Kei tu la thasip pha ne nei pha he. Tai Kipgen, baby chu jat jat um ahi vang eini a nasa e. Si. Ipi ham ana sat na chu. Daithel Gepola, baby, kamusta kana? Sorry, Daithel, I don't know what you. Elchona Haomi, henge, henge. Henge, henge ho, kipa ume nahung jao jin. El Kipgen baby, Lamkeini baby hi ATM a baby. Kate. Ana sa mong mong e. Ka van lhep got jong he. Kilungtona kol ni suhto. Ban tha khat che khom tau hite. SG Amy, la jat i sah uva, panna neilou la sah jeh a, pankhomna, lungkitohna ahina, le kilungtoh theng sel gam tante, gal sunga jong la i jat peng mong mong ta de, gal sunga la baby tam val te. Na sei nal mong mong e SG Amy ta pe na na. La hi asah hi i bol thei uva, angaidan jong chu i ha ngai uva, ahivanga khu i phatchompi lou hi lou hi chu. SG Amy, kei vang nei lhep, nei lhep hi u na. Ipi ong. Ka von lhep ho hi ong, ka von lhep ho ka sei da hi, ka sei hi ong. Kai Kipgen, la khat ka dei lhen go le ka hai del ahi o, ga gel doi nge. Ka den, ka ngap lel behseh ne ne. Keini baby ahi atum ble. Baby hi ipi hi na nge hin sei hon tang. SG Amy, ka va le le nom nalai e. Ka lhep tup chetna ahi de. El Kipgen baby la sa da to pha. Okram na het hao. SG Amy la. La jeh a kilungto nai sai poi. Dih mong mong ahi. Min puna ta sim khat jong chu. He, ka he ta he. Ajih ho mitmo ha, asa ho mitmo ha, angai ho mitmo ha na. La vang i sah, la vang hi i sah thei tho uva. Ating le, ngai jong hi, i ngai nom thei u chu. I phatchompi lou hi lou. VM Christian, hello. Hi, VM Christian. I am your new subscriber. Thank you so much, VM. Ban tha khat che khom taute, ipu ipau khanga pa. Puti Kune, my channel name. Ipi kiseina ham ka hepoi a. Ga ve piu te, VM Christian a channel hin te na subscribe ho ga bol piu te. Ama kha kha din. SG Amy, la sah doh jat u hi kilungto nan kinei leu hen, mata ku kilen se ka ti poi. Leiset chung kiputan te la jih kilung di ahile, kilungto di ahile. Hi mong mong e. Ahivanga chu, hiche mana chu la kiti hi sah lou di hi ti neng chu um di lou na. VM Christian, you looking so beautiful, sister. Thank you so much, VM. Kipgen, tupa, how light. Mu kha lou na asot, na sot jap tai e, nang vang la sah na them mong mong e, na o jong ngainom aum e. Ka kipah val e, Kipgen tupa. Henge tu langa chu na live kan bol kha lou chu, tua hi ka hung kipat bep bep na. Kipa um e, nei hung jaopi kit jeh in. VM Christian, where are you from? I am from India, VM Christian. SG Amy, sah lou di hi tina hilou vanga ga ngaito jap tang o. I ka hethem e, na thusei chun nal ka sah val dih mong mong e hi. La hi Agil a gil thei kit na, asem ho jong athem a them, asa ho jong athem a them. Achi jeh a chu, koi mitmo hi diu tam kei lou. Eiho le eiho, asa jong, henge ei jong kicham kim lou na. Asem ho chun lunggil tah a sem, asem ho vang chun mo asem lou diu chu kihe na. Asa hon jong, eima kisulna a ham, ahilou le angai hon jong na. Khohsahna neilou a, ingai jeh u ham jong hithei. Thangboi sunpha, nang jong sunpha Thangboi. Haopu Guite, sum khat kahin thot dem. Anal vale. Kalung hel e. Itia tu. Kimboi Chong, new subscriber sis. Oh, sis. Kakipah vale. Hoilai a na um ham sis? Itia tua mi noise. T Pauboi Haokip, T Pauboi Haokip. Nom nasa ji nang mama ana Pauboi Haokip. Kipa um e. Nahung jao jin. Kimboi Chong KPI. Nang la he o. I kei jong KPI lang ho kahi chu la neo. KPI lang a na. Tujang lhang lang ho kho. Nang ho lang ho nahi ham. Daithal but Nikita maintain dan kanin na pa. Sorry, Daithal, I don't know. Idia tua mi noise le chut pha hin. Oh, Kimboi Chong Saikot jang ho nahi ham. Henge kahin mama ma e neo iti nahet ham. Haopu Guite. Lampia kamu hi chu. Maybe kana potdoh phot e. Ale, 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 ale. Romeo Kipgen, T Pauboi Haokip hi la sem ji pa khu helou ham. Kahelou ho. Kei nong kahelou ko he de ba. T Pauboi Haokip na um a le hin sei o bro. Daithal anong hithei a. Kimboi Chong. Nalim chu kahet toh kilou. Nang hoilai nahi ham neo hin sei o. Kimboi Chong. Nei het tei dia na Tujang lhang lang ho khu. Ei leo nei het de. Keiho kana ha vale le jiu hi a na. SGA mi, ami mo ho chu angai ho jong hin na ata o, aka ala sagu sep ding jong um nalai. Dongma kikah a bou sagu sep um ham kitia min la asah sunga jong sagu sep ding um nalai. Na hethem behseh nei SGA mi. Ima jouse a chuti chu ihiu chu, eiho te chu, thil apha ding ihol lou na. Apha khat nung chu, hoilai tah ho si dem ti ihol jiu e. Kimboi Chong, Baby Kim nahet em? Kahe e neo, S Khomun nom ho na. Romeo Kipgen, ahile bro nati lou de, hepa nati ngai chu. Kahe lou e chu, hepa hung hi kha ahile na. Kan sei de, kipah e. Koi hi kahe lou chu na chu. Kimboi Chong, Kanan phai ho kahe. Kahe ni chu la neo ti le. Eiho chu kihe soh kei ji na. Ball jong kichim khom. Tournament a jong kilhai le le. Ating le te si fa jong tol ho a jong na kaga hung le le ji le. Tao khom na ho a. Kimboi Chong, na live a jao ji lou ham, jao jing ji chu neo. Tulai khu damlou e, damlou in tin, hung ama jong, kei jong live kabol be ji lou na. Hung jao jao jing ji ama khu pon tho pen, kei live a dinga. SGA mi nabon, kahe ve, het ngen ngen, kachim e, nabon uvin, kahe nau ve. SG koi nahi ham. Nei het tah tah ham. Kuki Zo Volunteers Voice. Na hoi vale. Ka kipa vale Kuki Zo. Kipa ume tuni amasa hun hung jao kha chu nai. Kimboichong iti dan, iti dam lou ham. Ka het lou neo. Ama na sei a chu song hi mai thei hi tin tin tui ha don o ka ti a. Tuni jong hung jao chu kipatna langa chu na. Tu hi boi a ta ve ta. Na fel ji dan hi he o a, kipa ume neo. Nei het tah tah ha. Means YP Edits, nang bou ka vet nom ji chu. Ana hi ha Means, ka kipa vale. Ei nam sung u khan ho hi. Kimli. SG Amy, ka het chu, na min u jong um, na nakoi u jong um, na kam u jong um, na lei u jong um, na ko u jong um. Henge, henge nanga jong um e ka he e. Kimboichong numei nat hi chu o he o, anao bulang a, na a, kicha kei na ho, hi ham. Ka lung ase. Ka he na ma e. Neo. Kimboichong chu. Na min che che ka kihai di ha na, na lim ka het di ha. Koi nao na hi ham. Tua na, Kimi sao ho ta khun loi khat, gol khat na hi u na. Ale, bul a kichem ji nu na kho na hi ham Shining Star a. Means YP Edits, tuni chu Chinese ho toh na kilou e. Ah! Ka kipa tama Means. Rose, we hate Meitei, right? We hate Meitei, right? Ipi kisei nam ka he he. SG Amy na bon uva pasal le numei na hi uve. Henge nang jong pasal na hi e. Kimboichong ahung cheng tha ho ka hi. Oh. Ahung cheng tha ho na hi le kei ti nei he dong neo. Ai la, loi cha. Na fel thei uve, tohom na ho a jong pon tho ta na na pang jing uvo neo. Kei jong ka na pot tho hi a. Na kom ta lou khong doh pha le na. Kimu to to jing diu. Means YP, Kimboichong, ka baby hi chu o, iti na het lou ha. Kimboichong, anu a, anu che he. Kimi sao kho. Ana vale. SG Amy, ken song kolong ho toh kilou kasa chu o. Ipi ham song kolong. Vale. Kimboichong, nang milak iti ka hai ding ham. Hello, chu, nei het dan hin sei ti neo kha ve, ipi jeh a nei het doh am. SG Amy, Kimboichong chu kihetsah tave, ka vei to kingai, ei, ka vei to kingai tau te ipi ti, ti pi ti mo vo. Neo SG hin kingai dam te. Kimboichong um ba, SG Amy a um lou song kolong. Ai chu bo cha chu ka lung lung e. Kimboichong thu khat sei le nu pei pei. Ai vanga neo na na pan hat ngai na na het thim ti chu. Kimboichong na live a ka jao jing hi. Ana hi a ham neo. Ale tuni chu subscribe nam bol pep nai. Na la sah jong, na la sah na jong ka ngai jing. Ai, kipa mama e neo. Thank you. Nang la na sah ji am. Boichong he o, koi ahi bon kihe lou a, dongma ka nei nom lou. I ka toh chu neo. Tulai a chu dongma nei teitei ngai lou na. Means YP Kimboichong hi ka ex chu o, chu o. He jo sei ve dai. SG Amy chu anu apa ga lunglhai di jong kichat um e. Hi nge. Tulai mi chu aboi dan chu na ta ve na. Anu apa lunglhai nama jong le chun na. Ama chu ajat chu ma ana kipei kha hi jong le chun ha chi ei chu. Inu ipa in he ding avanga kan na lou chu na. Double a kija cha. Tulai chu numei jong pasal jong tijat ma um. Kimbai chong um ba sot a kabol tas kipa um e neo. Ka video ho jong ana ve jin lang na in kote na loi ho jong ana vetsah jin lang pita subscribe ho hin bolsah ji ta. No, Kimbai chong. You is mine, mine is you. Di chet neo. You and me. Si Amy, ex ngen ngen, jet um lou lai ham. An pha va de he te X. Bana Y, a bana Z. An pha va de ta chu. Kimbai cha, ole ho. Thank you neo. Nang ei het lou vanga. Acha bo, ka, ina ana um leng ka het nge, ka het mama jing, mi jouse ka het. Mi jouse ka het, mi jousen ei het. Eiho lhanga khu na. Nang chule, acheng tha nahi le chun ka sei thei lou na. Kum ijat ho nahiu tam na chen lou. English Maker, hello, smiling, are you Chinese? Hi, English Maker. Thank you so much. No, I am not. I am a Kuki. Kimboi Chong, baby lam, na nao na le. Hengi, ana he kit ni. Kei nao hi neo. Haopu Guite, FB a na min dei a um e, chi sei dinga chu. Kong lut tha kit ahi. Haopu. Chomkhat khong ngai ta le. Na, YouTube ma ta kibang chu, a kibang e FB a khong na ka min. Kimboi Chong, kum khat lhing lou lai, 1 month bep. Ana, nei het di hi olmo hi o, hi nge neo, ka dam a khong doh teng le na, i kihet tho tho de. Ati le, mana lai mama na, masanga chu le ho ne na hi am neo. Hoi kei ahi, hoi kei ahi, baby lam khu a. Hoi mong mong chu la, ama khu. Numei hon adei jiu na, numei hi vanga. SD Amy. Anu apa ga lunglhai di jong cha khon khat in la lunglhai pon tin am pumpi a hila houbung. Houbung bel a cha um ngai na ta. Hi mong mong hi. English Maker, do you like dot is awesome? Yeah. Yes, I do. Kimboi Chong CC Pool. CC Pool lang pe pe apa na lang a hena hung chen o neo. Kipa me, kiho koma na hung chen. Haopu Guite, ka vet di chu ka mu lou le, mol na ne adi ahi. Holo, holo, na mu tho tho de. Kuki vang jao lou. SG Amy, um khom ta ding u chu, na kihet nge hi di. Nge, adi e na sei nal vale. Thangminlen, Kimboi Chong nang na kam atam e. A kho nai sai he, nang bon kam tam lou chu. Ti lou vale sei di ka he ji lou chu. Ama to ka nao to, SG Amy na, amani jin a he, live ka bol thei thei. Ti lou la ka nga de ta. Kimboi Chong agu a ka ki crush di hi. Jao chan kimu a kimu mai thei chu deu na message chu. Ka nao jong amanga aga out doh chet hi di ya na. Hesat Mang na het em? He, ka he neo Hesat Mang. Ina um tam tulai a. Amate toh in ko. Oh, he mama e. SG Amy, na ki crush chun hin sei. O, amin ga thum pai pai u te. Ka nao ase hi e, kei nu ya nu na. Bul pe anu chu. Nas Parwen, hi, cutie pie. Hi, Nas. Thank you so much. How are you? I am fine. Kimboi Chong, hin comment sa o. Hung lut na ve ta neo jo le khun na, tu khu boi u de chu. An ani diu ha, pi bol diu ha. Ama Tua khu, ipi tai. Tu, as damlou ahi chu, amal ho ipi ti ham. Tuin ka practice jong che lou. Kolkata a um e tua khu. December le ji nei din. Anai! He san ma vang neo. Ka det. Ji ding nu chu Jangmol ho ham. Eiho lhang ho mama ne. Kana mu kha thim thim e chu. Boichung, jan le na bol dem, kan bol mai thei chu neo. Ka hung kisah jou va a hile na, kan bol de. Amanga chu chet chu ka sei thei lou na. Hitia hi, phatia hi na, phat ka nei a, ka hung kipat pat kilou va hile na. Ka boi e chu. Nas Parveen, your smile so cute, eh. Nas, thank you so much. Kimboichung, ngai hi, ngai hi ta o. Ipi ti ngau neo. Mi lhom jong le kho lou, comment a um ma hile na. Kan bol bol jing thei chu kin phat ka nei a. Na live. SGA mi, dop thei thei, dop doh ding te, phal be lai te. Enge, enge, ka kithum loi loi jing o. Ajo phat le na chan lou de. Mai jong ka lungset ta ve, hinge lungset um na mama e. Adam le na neo lhakit ho ting le khun, bol a pe a diu hi a na, live a jong vet ji thei TV ho a na, phone ho a, online a, live a, a kiche o lha diu. Nas Parveen, you look like a cutie pie. Thank you so much. I like the pie. Pie. Pineapple pie or edit. I like a pie. Kimboichung, anei di ta che. Jangmol ho, kipa me. Pha chu, adong manu jong na. Ka het chet lou vang a kho kisu sel sel in tin. Amaho jong kana het na na, a upa golvahna a jong chu eiko uva na te save ho. Charge ka ga chao. SGA mi, kei kahi e, aji ding nu chu. SG, ato je vale. Kimboichung, waiting ahi, waiting kahi ho. Enge neo. Ana ve ji le chun na. Nas Parveen, what are you doing now? Nothing, Nas. Kimboichung, kei bou ka comment jong le ngahi ta o, ini kihou hou jing thei kho lou neo. Nas Parveen, most welcome, my sweetheart. Again, thank you. Help game baby lam ka au hi, lekha ka ga ji le kan comment lou ahi, hita hi ka lha. Ka lha den na na. Enge, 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 ale, thu kisei ho chu nana het ding ta chu na. SGA mi, ana dam uvo, ka out tange, jan le, kam bol keng nei ding ka hol tange. Ka hol o, go le lang hung vang pha o, SG, kimu o. Kimboichung, baby lam, baby Kim, chi, chi. Ka nao hi aneo lai a pat na baby a Meitei ten akou leu tua hi chi doh pai pai. Meitei ten an kivah le doh hi. Kimboichung. He Ningsi jipa naonu na le. Hichu neo, anu a Ningsi, ama jong chu lamkai a ana pang hi ana. Jinei ta cha chu aji amani kichen na a chu na. Ya, apha thei ve ama lhun na te khu na. Amani golvah abol na, amani golvah abol chai chai ho na na, anaonu khat golha abol pai kit, tua khat in golha abol. Kisu sel sel o. Khat pa ko hele keiho classmate kahi ven te na. Ela amin ka sei khu kai. Ati le, khat, numei khat um kit nalai dia. Kei toh ka jol hon na, ka min hon kibang ale tua. Hesamang jinu khu, jiding nu khu hi dan khe lo. Hat nei lhing hi ve tai. Kimboichung na phat dan. Ai, ka den, kipa mi neo nang na phat che a he, nang na phat che na na. Vicky Roy, hi, hello, Vicky Roy. Nas Parveen, you don't go anywhere. Yes. Vicky Roy, you are so good. Thank you so much, Roy. SJM, nang vang gollhang ho toh message a na kiha ho tho u dan hi na, na mat doh ji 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 nge. Ipi chu ong SJ. Ipi ka mat doh pi ham. Richard. Wedi kita ati ko. Kipgen Baby Lamkimboi Chong kamin ka khel lo this. Boichong. Min ngai ta he he o. He he ka khel ta, khel hi ta Baby Lam. As ama ho banga. Nang jong gollha bol ta neo. Hung hin te he o, hi mai thei ka jolnu hung hi mai thei. Ati lou vale ama chunga nu jong chu jinei hita ana. No, keija phat lou. Keija. Kei ka phat lou, na phat na mama hi neo. SJM, sane a ei ko u le phat di ja Rainbow plastic. Kichoi. SJM, kei phat le kan ko de, hung o hin kichoi o. Na hung tei tei na. Nas Parvin, who is there in your family? My brother, and my parents and my brothers. Kisim de. Kimboi Chong. Nei mu chim a he o. Ka mu chim mong mong hi neo. Ati lou vale sei ding kihe lou de chula. Sona kinga ta dinga nang jina chan chan gei ko. Nang to SJ jina. Kipgen Baby Lam, Kimboi Chong in a crush. Boichong, jinei hi nge ho kei vang. Na nei tho tho de, na nei tho tho de. Kei jong hiti chu ka sei. Ka sei sei ye. Kimboi Chong. He ngo Baby Kim jong na crush. Na kichu go han hao. Wiki Roy, which language, madam? I am from India. I'm also from India. Actually, Kuki language. Kimboi Chong. Ajeh chu kahin ha comment val. Akhoh nai sa hi jan ting kan bol a hi jong le nahung jao de. Ta le ta lou va nan comment men jing ni. Wiki Roy, are you like Indian boys? Yes, of course. I like Indian boys. Kuki boy. Kuki boys. El Kipgen Baby Lam, minute, mi, nei mu, ni mu le chun, na kisih hon de lou. Na kisih hon de kihe lou a pi ham crush. Kimboi Chong. Ama in a crush masat ahi, na chan ta lou de chula le, dei thar. Diko talaga. Min tin de han. Pi sinam kaya pui. Kimboi Chong hi ngo comment mama e. Baby Lam in na mu kha na chu. Baby Kim in ti mai te. Wiki Roy, are you know Hindi language? No, Wiki Roy, I don't know. Nas Parvin, who is your favorite singer? No favorite. Boichong ka ngah lel e. Akulpa Official. Ka hung jao kit de kei jong. Kipa um e Akulpa Official. Ipi dinga WhatsApp langa nei ho lou hi ta o. O Akulpa. Ipi te YouTube lang jong hi na boipi be lou hi tam. Nas Parvin, okay. You are gulumulu. Ai, ipi kisih na kan ten. Kipgen Baby Lam. Nang ni mu kha lou. Boichong hi o, eina ngah ta o, 5 second. Akhoh sin sin he neo. Lel jong ka lel ta, ka ngah thei ta. Vono ka kilhep chai ta he. Pung jat ta mo. 3:19. Yo, ka mu kha poi. Nas Parvin, your voice so sweet. Naina, thank you. Boichung, ngahi ta. Ipi ding ngau niau. Wiki Roy, where are you from? Lingcha. Yeah. I'm from India, Wiki Roy, Manipur. Boichung, kau lou di ta chu. Hopui neo lou in tin na, jan ting jong na kan bol di ya na. Tua hi thil bol di ka nei ji ji na na. Nice part when you like it, your nickname ti di da. Cookie. My nickname is Cookie. Cookie. Boichung, hoi ka sa cho. Alexis. Kipa mi neo, nong na hoi dan chu. Na lim kan det se seng chu hoi ka sa ai ba hi te. A kul pai, tulai chu sports um hi chu o, phat kinei thei mong mong ji lou ka ho chu nang jong. Hiam. Ale nang message ka le mu lou hi mai thei. Last part wait, okay. El Kipgen, baby lam. Kim Boichung live si le pan hin la, hin la u na. Boichung, nang na kam the mi hi o, nang na hi e neo. Na kam the mo mo. Thip lou a nei lha. He ji mi a um dan hi, na chang sia von lhep ni na ti le, na hi thei lou dan live bol to na kop le in jong lhep doh jong le chun hu na het lou de da. Enge, ka chang sia na, ka chang sia ka lhep nom lou jeh a chu nang ho jong na to kihou to kan ko. Boichung um nge, baby lam, thank you ne. Jan jong le kimuto le, akan bol le kimuto kit u tin na. Kei ka kam them hi ana thip mong mong. Kei sanga nang ka pha jong mong mong lou. Jemi Kim Boichung chu live nei nu hi. Na sei dal ma le. Kipa mai e ji nang jong na hi. Nang ni jal jal a ka pau pau ji. El Kipgen baby lam. Good big fans of Lingcha le. Ka het lut di. Ahi, Kim Boichung hi. Henge. Ka fans. Ai, fans ka ti le hoi la. Chu ka sei thei poi e. Ei support na na. Ei support mong mong a. Jemi ka mess khat vei. Khat na sim. Ka message khat na sim hai e, itabang chu ong. Kim Boichung chu live nei nu ahi na ti a. Um, adan chu chang sia von lhep na ti a na. Ka sim mai e ji. A kul pa de, a kul pa official. Nam dress a na kivon na lim ho ka sim nom e. Nam la a ka sim de. Kan hol ding, kan thot di chu a kul pa, WhatsApp langa ne. Ai nei them sing son ol hing cha live na bol jal in ka kipah e, na live bol ka nga lel dan, jan si le ka hol live na bol kha mong mong lou. Ai ka kipah val e sis. Nang mama na ho mama na hi ji uve. Tulai chu na ka hung live jou ji lou na. Tujan jong le hen tu hi ka ngah kon hita a, tujan jong le, phalong ka nei a le na kan bol kit le chu. Kipa um e, na dam dam hinam. Boichung ing heng lut o baby lam. Ani thempi na bol hita. Von lhep na sis live bol ka kom in tin tua ka kilhep chai ta. SJ mi chung lam a. Oh, ga tol to ha ji e, bro, e he thi mu ne. RK Short, koi ham. Mi phalo mai thei. Nei thiam sing so na phat phat hinam thing cha. Enge sis ka pha sel sel jing e nang la na dam dam o nam. Nas Parvin, how is everything in your house? Everything's good. Yenul vlog hi. Hello, Yenul. SJ mi mangpha toka ne na pau chu va aditi. Na pau cha va aditi. Na pau cha vai dit na ti ha. Ka ti lou jong vai he he. RK Short. Elkip Game Baby lam WhatsApp group kisem tan ti Lhingcha fans tin na pha. Ngai hi, ngai hi. Hui lah chu vang chun. Ka nom mong mong he. SG Amy, ka net na sei chai va de te. SG, hi cho na. Ka kipah vale nei khohsah dan chu. Ka den. Hichan gei nei panpi. Nasper, when do you have a big sister? Yes, I have. Akhulpa Official. Khichung chu ijat a na kichoh ham? Ka kom a nu in eidohsah hi. Ai, chu hi. Hai hi ina ti jiu bu chu ahi bou e bazar a na. Aman tam ho hello in tin. Aman tam ho khu hoi ti, hoi lai ti hi ki o thei da. Hi chu ho khu kikoi tup chet chet jia na. Hiti hi ki o le, i be mai theu. Kipa um e sis, hi, beta amasa bazar ho a chu la na. 200, 300 ti ho ana kikim, ana kicho ji ahi bou e phai lang ho a khu na. Tu 500 lang, 500 ho ti ho hi mai thei. Kim, boi chun Kim mi sao in a crit ahi. Ipi ong neo. SG Amy. Na bon uva. Ka de, SG na kichai de. Game baby lam. Baby lam, Samvai Phei, Baby Kim, Kim Boi Chong, Chinoi Thim Kuki, et cetera. Ka lai na vale ka de. Ai, damn. Ka se, ka ja che, se hi ven bol hi bo. Hoinei Singson, na thil lhep ho chu nin vetsah o. Em, sis von neo hoi bo. Vetsah thei hi e. Nasper, do you do any job? No. L Kipgen Baby lam. A credit ta ong. Baby lam. Iti a ong neo ngai hi. Ka ja chai. Chia chu nan mu ham neo. Thimboi Haokip, nikho pha golnu, nikho pha golnu, nang jong na dam dam nam? Hoinei Singson, Lhingcha gutsi jao talou ham? Ajou langa chu jao a na sis. Tua hi out doh ta. Nasper, what time is it now? Now 3:27 PM. Kimboi Chong, nan et di hi. Um he um a. Hello ka ong neo. Mi jat a et doh na o. Iti cha sim ding. Ai, hoi la kan la jong um be ji poi e. Hoinei Singson, na khi o chu ijat man ham Lhingcha? Aman tam ho ahi poi, aman tam ho ahi poi e sis. Pete asan pi pi a, na aman lhom a kicho ji ho kho he. Em son tak chomkhat ka vet man de dan ahi, hi hi. Kipa um e, Lin na hung lut se se jin jong i ngah va deu ta he. Anyang dance by L Kipgen Baby lam. Pachat um kit lheh e. Bang a fel a Kim mi sao. SG Amy, na kho min hung hin sei jo, Saikot jang ahi. Thimboi Haokip, um, Pathen jal a dam pen ahi, nang la na dam jing nam? Henge sis, kipa um vale, ti thu nin doh jang chu. Hoilai hon hi ham sis? Boi Chong, um ba nan et diu chu. Ai, kikhoto um vale. Kei nin jaosah hi vo neo. Ka ja cha val de. L Kipgen Baby lam. Keiman bu hin ne tangin a ngai hi e. Olet Kram. Akulpa time kibang hi e na, keiho lang 1 PM lhing lou lai. Keiho lang a hi. Nangho lang a 1 PM a lhin na ding a chu minute 2 vat. Boi Chong, ka hello chu o, he o mi ijat ba ha. Ka lung ase vale. Kipgen Baby lam, Kim Boi Chong, he o live chu eina vet hu o na. Nasper, o, Kim Boi Chong. Ole Baby lam. Nasper, my time 12:58 PM. Where you stay, Nasper? Hoinei Singson. Na khi o chu kei jong nin thot o Lhingcha, ken jong ka dei e, cho la kicho jong le. Aman lhom ho he sis. Abang aman lhom ho jong kiha mu be ji ta lou na. Aman tam ho he le la. Sei dan. Numei man ho a bou a kimang jin ti ki o le le thei ji lou. SG Amy, okay. Tuni la na inkote kom houbung bel khat cha ki om in tin ko ki dom. Ana sa mong mong e. Boichong iti na het ha 1 PM vat na ga ti. Ei, vat. 1 PM lhin na dinga kati. Minute khat vat na tua chu nia. Nas Parvin, do you have lunch? Yes, I had. Ji mi, ka ne, ka an ne ade, ka kihai. Dil di ve, out tang im. Ale, ale, ji, kipa um vale, ni hung jao pe ji, ni lha le kimu to kit tau te, o, ken jong hin nga tang e. Themboi Haokip, kei Lamka a, Saihenjang a ka um e, gal masang a chu Aigijang a kana um a, tua hi galjam kahi tauve. O, ka lungset uve sis. Aigijang chu, Aigijang a na, tua hi keiho ka upa ti tang ina. Ka upa jinu kho Aigijang ho chu, u Them na, avang a Sabbath ho ave ta thi Them. Meghet, hello sister, how are you? Long time no seen. How do you plan to spend Christmas coming soon? Wow, happy Advent Christmas, everyone. Thank you so much, Meghet. Nice to meet you again. Ha, Kimboichong, iti na het ham, time bon kibang lou a, khat chu neo, pung 2 makhai sunga kiba a le na. Kaga, keiho lang hijat hile, lang chu hijat hinde he ti na. Ka het ji. Ji Amy, na sei khel di chet na, keiho lang a pung 15 kei um e. Keiho a hi, pung hi, pung 12 makhai chat um e. Kan son ta ka boi kit di ta hi o, he lhun cha na um nop mo. Ale, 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 mi len kiong ka ngah di te. Themboi Haokip, Aigijang chu hoilai pen ham gol. Lamka lang hi chu o sis, Lamka lang a na, CCpur lang a. Anaopa chu Boipu hi ve ta. Ani Them Singson, ni lha le pung ijat le na bol da ham. Sis chu hi na kan het, kan sei chet chet thei lou. Ahivang a chu pung 7, pung 7 makhai. In lang a chu pung 7, pung 7 makhai la ho na. Hung hi le, an neh chai ho na. Boichong na them e ha o, mai ve jan le hin bol o na. Ale, kya kipa e, Nas Parvin, I wait a lot for you at come live. Yes, Nas Parvin, see you again next live, this coming evening time, okay? See you again. Thank you so much. Nabonchauva keiyin damsel sel uvin lang. Aban teng le kimuto kit tau te, loi te ho jouse. Bye bye. Miss you all.